Чӑваш Ен наци телевиденийӗн эфирӗнче ҫӗнӗ хыпарсен республика кӑларӑмӗ. Студире Алина Сусметова. Сывлӑх сунатӑп. Пирӗн паянхи тӗп темӑсем. 100 балл илнисен йышӗ ӳснӗ. Кӑҫал 64 ача патшалӑхӑн пӗрлехи экзаменӗнче чи пысӑк балл пухма пултарнӑ. Ҫулсем ҫеҫ мар, картишсем те илемленеҫҫӗ. Шупашкар хула кунӗ тӗлне ҫӗнелет. Комсомольски районӗнчи Урмаелте ҫӗнӗ вӗренӳ ҫулӗ тӗлне ача сачӗ уҫӑлмалла, шкул юсаса пӗтермелле. Наци проекчӗсене пурнӑҫлама Раҫҫей хыснинче 1 триллион та 700 миллиард тенкӗ пӑхса хӑварнӑ. Палӑртнӑ нухрат регионсене ҫитнӗ те. Халӗ ӑна тухӑҫлӑ усӑ курас тесе аукционсем ирттереҫҫӗ, килӗшӳсем тӑваҫҫӗ. Ҫак тата ытти ыйтӑва хускатрӗҫ те паян Раҫҫей Президенчӗ ҫумӗнчи стратегиллӗ аталанупа наци проекчӗсен канашӗн ларӑвӗнче. Наци проекчӗсемпе килӗшӳллӗн ҫӗнӗ сыватмӑшсем, шкулсем, культура ҫурчӗсем тата ытти те пулмалла. Раҫҫей Правительствин пуҫлӑхӗ Дмитрий Медведев регионсен ертӳҫисемпе ирттернӗ видеоканашлура ӗҫсен ытларах пайне ҫулла туса ӗлкӗрмеллине аса илтерчӗ. Палӑртнине вӑхӑтлӑ пурнӑҫлас тесен ҫанӑ тавӑрса ӗҫлемелле. Хальлӗхе укҫа-тенкӗ пӗрре виҫҫӗмӗш пайне ӗҫе кӗртнӗ. Дмитрий Медведев электронлӑ хысна система кал-кал ӗҫлесе кайнине палӑртрӗ. Вӑл ӑҫта мӗнле ӗҫ тунине сӑнама, укҫа-тенке епле усӑ курнине тӗрӗслесе тӑма пулӑшать. Аса илтерер, Раҫҫейри 12 наци проектӗнчен 11-шӗ Чӑваш Республикинче те пурнӑҫланать. Вӗсем валли пилӗк ҫулта 77 миллиард тенкӗ ытла укҫа уйӑраҫҫӗ. Михаил Игнатьев наци проекчӗсемшӗн яваплӑ кашни ҫынна ӗҫ-пуҫа кунсерен тишкерсе тӑма хушрӗ. Утӑ уйӑхӗ вӗҫлениччен кӑҫал ҫӗкленекен пур объектӑн килӗшӗвне те ҫирӗплетсе ӗҫе пуҫӑнмалла. Шкулсенче экзаменсен тӗп тапхӑрӗ вӗҫленнӗ. Сывпуллашу каҫӗсем те кирлесе иртсе кайнӑ ӗнтӗ. Кӑҫал Чӑваш Енре 6200 яхӑн ҫамрӑк патшалӑхӑн пӗрлехи экзаменне тытнӑ. Ку пӗлтӗрхинчен 400 ҫын ытларах. Кӑҫал шкул пӗтерекенсен ытларах пайӗ физика, хими, биологи, информатика предмечӗсене лайӑх пӗлнине кӑтартнӑ. Шупашкарти иккӗмӗш лицейре вӗреннӗ Ольга Васильева вара пурне те тӗлӗнтернӗ. Пике виҫӗ экзаменра та ҫӗршер балл пухма пултарнӑ. Ҫакнашкал ҫитӗнӳ тӑвакансем ҫӗршывра та 30 ача кӑна иккен. Пӗтӗмӗшле вара Чӑваш Енре экзаменре 100 балл илнисен йышӗ самай ӳснӗ. Вӗрентӳ министерствинчен пӗлтернӗ тӑрӑх, пӗлтӗр чи пысӑк кӑтартупа шкул пӗтерекенсем 43-ӗн пулнӑ пулсан, кӑҫал 64 ҫамрӑк палӑрнӑ. Вӗсенчен тӑваттӑшӗ харӑсах икӗ предметпа ҫӗршер балл пухнӑ. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев вӗрентӳ тытӑмӗнче ӗҫлекенсене тата пултаруллӑ яшсемпе хӗрсене тав турӗ. Ҫитес ҫулсенче вӗрентмелли майсем татах та лайӑхланасса, пӗлӳ шайӗ вара малалла ӳсессе каларӗ. Республикӑра ку тӗлӗшпе шкулсене нумай пулӑшаҫҫӗ. Пурлӑх никӗсне вӑйлатнипе пӗрлех вӗрентекенсене те, ачасене те тӗрлӗ енлӗн хавхалантараҫҫӗ. Ҫакӑн пархатарӗ пурах. Калӑпӑр, математикӑпа ҫыхӑннӑ предметсене тарӑнрах вӗрентнине кура кӑҫал аттестат илекенсем ҫак енӗпе уйрӑмах пысӑк ҫитӗнӳсем турӗҫ. Малашне вара тӗнчери чӗлхесене ытларах тимлӗх уйӑрма палӑртаҫҫӗ. Каҫал тӑрӑхӗнчи Урмаел ялӗнчи ачасем ҫӗнӗ вӗренӳ ҫулне юсаса ҫӗнетнӗ ҫуртра кӗтсе илӗҫ. Ку ял халӑхӗшӗн тата тепӗр савӑнӑҫ та пур. Пӗчӗккисем валли ача сачӗ хӑпартаҫҫӗ. Ҫуллахи вӑхӑтра ачасем каннӑ чух аслисем тата тӑрӑшарах ӗҫлеҫҫӗ. Каҫал тӑрӑхӗнче Урмаелӗнче ҫӗнӗ ача-пӑча сачӗ ҫӗклеҫҫӗ. Проекта пурнӑҫлама хыснара 93 миллион тенкӗ пӑхса хӑварнӑ. Ҫак ҫурта вӗренӳ наци проекчӗпе килӗшӳллӗн хӑпартаҫҫӗ. Унта 110 ҫын ача вырнаҫмалла. Паянччен ҫак ялта село Такаево тата Урмаеври пурӑнакан ачасем Комсомольские ҫӳренӗ пулсассӑн, паян малашне вӗсем 1 сентябрьтен килме пуҫлаҫҫӗ ҫак садика. Ача садне хута ярсан ку ялта пачах та черет пулмӗ. Икӗ уйӑхран аслӑрах мӗн пур ачана вырӑнпа тивӗҫтерӗҫ. Урмаелти шкулта та хӗрӳ ӗҫсем. Пӗлтӗр юсав ӗҫӗсен пӗрремӗш пайне пурнӑҫланӑ. Чӳречесене улӑштарнӑ, электричество пайне ҫӗнетнӗ. Шкулӑн тулашне илемлетсе ҫитернӗ. Пӗтӗмпе 16 миллион тенкӗ ытла тӑкакланӑ. Пӗр сӑмахпа каласан, строительсем палӑртнин ытларах пайне пурнӑҫланӑ. Кӑҫал ҫӗртме уйӑхӗнче строительствӑн иккӗмӗш тапхӑрӗ пуҫланнӑ. Пӗлӳ ҫурчӗн пуҫлӑхӗ Фенис Камалдинов палӑртнӑ тӑрӑх, строительсем ӗҫсене графикран чылай маларах пурнӑҫласа пыраҫҫӗ. Ачасем ҫӗнӗ вӗренӳ ҫулне ҫӗнетнӗ шкулта кӗтсе илесси пирки иккӗленӳ ҫук. Республика ертӳҫи Михаил Игнатьев авӑн уйӑхӗн пӗрремӗшӗ тӗлне шкул территорине тирпейлесе ҫитермеллине аса илтерсе хӑварчӗ. Республика кӑларӑм валли Артем Иванов, Георгий Смирнов, Анастасия Сидорова, Ольга Алексеева, Павел Иритков. Ҫуллахи вӑхӑтра ҫул-йӗре пӑхса тӑракансемшӗн те уйрӑмах хӗрӳ вӑхӑт. Машинӑсем чупакан ҫулсене ҫеҫ мар, нумай хутлӑ ҫурт картишӗсенчи асфальта та улӑштараҫҫӗ вӗсем. Часах Шупашкар хулинчи Мичман Павлов урамӗнчи 46-мӗш ҫурт картишӗ те ҫӗнелмелле. Шупашкар хули ҫулран-ҫул илемленсе, чечекленсе пырать. Анчах та ҫул-йӗр юсас, тротуарсене йӗркене кӗртес ыйту кашни ҫулах ҫивӗч тухса тӑрать. Шӑпах халӗ Мичман Павлов урамӗнчи 46-мӗш ҫурт таврашӗнчи ҫулсене, тротуарсене юсаҫҫӗ. Кӑҫалхи ҫул, 2019 ҫулта пирӗн Мускав районӗнче 11 адреспа юсав ӗҫӗсем планпа пӑхса хунӑ. Вӗсенчен 7 адресӗпе юсав ӗҫӗсем туса пӗтернӗ. Хальхи вӑхӑтра 4 адреспа юсав ӗҫӗсем пыраҫҫӗ. Ҫак адрессемпе нумай хутлӑ ҫуртсем умӗнчи ҫулсене ремонт тӑваҫҫӗ, тротуарсене тата подъезд умӗнчи площадкӑсене. Кашни нумай хутлӑ кил-ҫурт таврашӗнчи ҫулсене, тротуарсене юсани, бордюрсене йӗркене кӗртни хулана та илем кӳрет. Кунта пурӑнакансен пурнӑҫне те ҫӑмӑллатать. Хальхи вӑхӑтра чылайӑшӗ ҫӑмӑл автомашинӑсемпе ҫӳреме кӑмӑл тӑвать. Хӑш чухне ҫул сийӗ тӳрӗ мар пулни, асфальт ҫийӗ пахалӑхсӑрри автомашинӑна чылай сиен кӳме пултарать. 46-мӗш ҫуртра пурӑнакансем юсав ӗҫӗсем вӗҫленессе чӑтӑмсӑррӑн кӗтеҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Маргарита Мельникова, Ольга Пырочкина, Валерий Резюков. Патшалӑх программисем, инвестици проекчӗсем, субсидисем, ҫӗнӗ проектсем пуҫарма, хваттер, ӗҫсӗрлӗх ыйтӑвне татса пама тата сывлӑх сыхлав, вӗрентӳ, спорт учрежденисем тума май параҫҫӗ. Анчах хӑшӗ-пӗри патшалӑх укҫинчен пайта илме хӑтланать. Вӗсене, паллах, явап тыттараҫҫӗ. Хысна укҫине каялла тавӑраҫҫӗ. Кун пек тӗслӗхсене паян коррупципе кӗрешес енӗпе ӗҫлекен комисси ларӑвӗнче тишкерчӗҫ. Пӗлтӗр патшалӑх программисене пурнӑҫа кӗртме 51 миллиард тенкӗ уйӑрнӑ пулнӑ. 94%-пе ӑнӑҫлӑ усӑ курнӑ. Кӑҫал республикӑра 22 программӑна пурнӑҫа кӗртме 55 миллиард пӑхса хӑварнӑ. Ҫак укҫа-тенкӗ республикӑра пурӑнакансен пурнӑҫне хӑтлӑрах тума тивӗҫ. Следстви комитечӗн Чӑваш Енри управленийӗн ертӳҫи Александр Полтинин пӗлтернӗ тӑрӑх, иртнӗ ҫул патшалӑх программисене мӗнле пурнӑҫланине тӗрӗсленӗ май 8 уголовлӑ ӗҫ пуҫарнӑ. Йӗркене пӑснӑ тӗслӗхсем ял хуҫалӑх тытӑмӗнче йышлӑ. Ытларах чухне субсиди илме документсем тӑратнӑ чухне тӑкаксене е ҫӗр лаптӑкне ӳстерсе кӑтартаҫҫӗ. Калӑпӑр, иртнӗ ҫул 8 ял хуҫалӑх предприятийӗн ертӳҫине явап тыттарнӑ. Ку енӗпе пӗр район администрацийӗн пуҫлӑхне те айӑпланӑ. Вӑл суя документсем тӑратса ферма ҫӗнетме укҫа илнӗ. Влаҫра тӑрӑшакана, паллах, ӗҫрен хӑтарнӑ. Хваттерсемпе сусӑрсене ҫӑмӑллӑхпа тивӗҫтернӗ чухне йӗркене пӑснӑ тӗслӗхсем те шута илнӗ. Финанс министрӗ Светлана Енилина тавар туянма тата объектсем тума палӑртнӑ чухне малтанхи хака йӑнӑш шутланӑ тӗслӗхсем тӗл пулнине каларӗ. Михаил Игнатьев бюджет укҫипе вӑхӑтра тата тухӑҫлӑ усӑ курмаллине аса илтерчӗ. Контрактсене вӑхӑтра пурнӑҫа кӗртменнисене явап тыттармалла, пени, штраф тӳлеттермелле терӗ. Ҫак кунсенче предприяти тата организаци пуҫлӑхӗсем патне Чӑваш Республикин ял хуҫалӑх министерствин ячӗпе ҫырусем килнӗ. Унта патшалӑх программисене пурнӑҫлама укҫа-тенкӗ енчен пулӑшма ыйтнӑ. Белгородра вырнаҫнӑ организаци счечӗ ҫине укҫа хума каланӑ. Ял хуҫалӑх министерстви кун пек ҫырусем яманнине пӗлтерет. Ҫакӑн йышши ҫырусем килсен темлерех пулмалла. Чӑваш Республикин ял хуҫалӑх министерствине 64 22 35 номерпе шӑнкӑравлама пултаратӑр е йӗрке хуралҫисене пӗлтерме васкӑр. Кайӑк грипне асӑрхаттарас тӗллевпе кӑҫал Чӑваш Республикинчи хуҫалӑхсенче 660 000 яхӑн кайӑк-кӗшӗке вакцинаци тума палӑртнӑ. Паянхи куна 270 000 ытла кайӑк-кӗшӗке вакцинациленӗ. Прививкӑна ҫулталӑкне пӗрре тумалла. Ветеринарсем пӗлтернӗ тӑрӑх, кил хуҫисемшӗн ку тӳлевсӗр. Ҫӑмартасене ҫав кунах ҫиме юрать. Чир пуррипе ҫуккине шута илес тӗллевпе районти ветеринарсем килсерен ҫӳресе кайӑк-кӗшӗкӗн сывлӑхне тӗрӗслесех тӑраҫҫӗ. Шкул ачисем каникула ялта кукашшӗ-кукамӑшӗ е аслашшӗ-асламӑшӗ патӗнче тата лагерьсенче ирттерме кӑмӑллаҫҫӗ. Ҫӗртме уйӑхӗнче хула тулашӗнчи лагерьсенче 4,5 ытларах ача сывлӑхне ҫирӗплетнӗ. Кӑнтӑрлахи лагерьте вӑхӑта ирттерме республикипе 22 000 ытла ача кӑмӑл тунӑ. Ҫак кунсенче иккӗмӗш смена ӗҫлеме пуҫларӗ. Хула тулашӗнчи кану ҫурчӗсенче тата 4700 ытла ача сан-ҫурӑмне тӗреклентермелле. Халӑха социаллӑ хӳтлӗх кӳрекен тытӑм урлӑ та ҫул ҫитменнисен сывлӑхне ҫирӗплетеҫҫӗ. Кӑҫал 6,5 ача валли путевка уйӑрнӑ пулсан, вӗсенчен ҫуррине яхӑн ӗҫе кӗртнӗ те. Палӑртма кӑмӑллӑ, хальлӗхе 800 яхӑн ача тӳлевсӗр каннӑ. 2200 ытларах ача путевка хакӗн 5% ҫеҫ тӳленӗ. Куракансем те актер вырӑнӗнче. Чӑваш наци вулавӑшӗнче актер ӑсталӑхӗпе ӑсталӑх класӗ иртрӗ. Чӑваш халӑх юмахӗсене никӗсе хурса калӑпланӑ спектакльте актерсемпе танах куракансем те вылярӗҫ. Мероприятие театр ҫулне тата Шупашкар хули 550 ҫул тултарнине халалланӑ. Асамлӑ арча вӑрттӑнлӑхӗ спектакле республика бюджетӗнчен коммерциллӗ мар пӗрлешӳсене хавхалантарас тӗллевпе пуҫарнӑ грантпа лартнӑ. Чӑваш наци вулавӑш ҫуртӗнче ачасем спектакль курса чӑваш халӑхӗн аваллӑхӗпе паллашнӑ май хӑйсем те актерсемпе пӗрле выляма пултарчӗҫ. Спектакль пуҫланиччен ӑсталӑх класӗ иртрӗ. Ачасем хаваспах тӗрлӗ хӑнӑхтарусем пурнӑҫларӗҫ, актер ӑсталӑхне туптарӗҫ, юмахра хутшӑнма хатӗрленчӗҫ. Вӗсене валли ятарлӑ декорацисем, музыка инструменчӗсем, тумтир хатӗрленӗ. Ҫакӑ ачасене юмаха курма ҫеҫ мар, ӑна чун витӗр кӑларма та май парать. Эпир ачасене, мӗнле каламалла та, йывӑр самантра мӗн суйламаллине, мӗн патне туртӑнмаллине кӑтартса парасшӑн. Эпир лартрӑмӑр юмах. Юмах вӑл иммерсивлӑ театрӑн йӑли-йӗркисене пӑхӑнса. Пирӗн ачасем спектакльти тӗп геройсем пулса тӑраҫҫӗ, вӗсем йӑла-йӗркесене хутшӑнаҫҫӗ. Спектакль вырӑсла пырать пулсассӑн та, анчах та эпир чӑвашла сӑмахсем кӗртсе яратпӑр. Жили-были в старину два приятеля. Тӗп сӑнарсене калӑплаканӗсем Ҫеҫпӗл Мишши ячӗллӗ ҫамрӑксен театрӗн артисчӗсем Альбина Агеева тата Юрий Торговцев пулчӗҫ. Вӗсем ачасен чунне тыткӑнлама, чӑнлӑха манса кайса юмах ҫӗршывне путма пулӑшрӗҫ. Пире, аслисене те, ачасене те ку спектакль питӗ килӗшрӗ. Питӗ ӑнланма ҫӑмӑл. Ҫак возрастри ҫак пӗчӗк ачасене, ултӑ ҫулхискерсене те ҫак, мӗнле каламалла, содержание ҫак спектакле ӑнланма ҫӑмӑл пулчӗ. Ҫак спектакль Шупашкар мӗнле пулса кайни ҫинчен пулчӗ. Питӗ ӑнланмалла, питӗ интереслӗ иртрӗ. Спектакль тӗп тӗллевӗ – сапӑрлӑх ӗҫне пурнӑҫласси, тӑван ҫӗршыва юратма, халӑхӑн историйӗпе кӑсӑкланма, чӑваш халӑх юмахӗсене вулама хӑнӑхтарасси. Раҫҫей халӑх юмахӗсем проектпа килӗшӳллӗн спектакле 10 вырӑнта кӑтартма палӑртнӑ. Куракансем хапӑл пулсан, паллах, артистсем ытларах та сцена ҫине тухма хатӗр. Республика кӑларӑм валли Маргарита Мельникова, Андрей Спиридонов. Ку пирӗн кӑларӑмри юлашки хыпар пулчӗ. Эпӗ сирӗнпе сывпуллашатӑп. Чипер юлӑр.